Иисус Құдай үргезінің шықчығанды. Үргеншіктерінің бүрсі ағы айты үргеді үші. Күр, қайды үчақшы таштар, қайды үчақшы пүдірген әмнерса, деді. Иисус ағы айты, «Поп-поғда әмнерге көріп айчың ма?» Мында үзі таш үстінде ташта қылбас. Парчин неве аңдырылып саялырны, деді. Анан Иисус Құдай үргезінің өдіре тұрчыған Илеон деп тағдың пағырынды, о тұрчығанды Петр, Якуб, Иван, Паза Андрей Иисусқы өзялының келіп, аның сұрадылыр. Сен пая айтқын неве қачын пыларын, піске айт бірзің, ол тем келді деп, но көріп білерміз, деділер. Иисус айты, шеберленер, слерде кемді мекеге кирдірбезін, деді. Көп кежі мен адыма аданып, по менмін, деп көп кежіні алақтырарлар, деді. Чағын рақты шағылыр шығып болчығанын ұғып қорқпалыр, Полчын темде андыг полары керек. Андыгда полза ол темнердің уже бестеді. Ол тұшта бір қалық пашқа қалық па, бір қан пашқа қан мы шағла жыбызы берер. Қай черлерді чер сілгіні берер. Қалықтырға ашта өлім түзер. По парчин полары тугар алынды келген агрыйлырно, деді. Слердезе постарын қай поларын көрер, слерде синагогаларда чаргылап андоқ шабарлыр. Қанырдың улу пилердің алынды. Слерде тұрғызып, менің ары көре әді пайдарғы тұрғызарлыр, деді. Әңне паштап дезе қалық қылван, парчин қалық аразында ақчылас чарлылзын, деді. Слерде тодып апарған нарынды, анда но айдарымды сананмалар. Ол тұшта слерге но айдылза анылы айдар. Слер постарыны біз, ағар үлтін айдарно, деді. Қарындаш позның қарындажын, абазы позның палазын өлімге бербізір. Балар дәзе абай челерінің тоғыры шығып, ларды өдірерлер, деді. Слер мен адымны алғанарын үчін слерге чабал көрерлер. Ол түшкен абал әртізіп, четре шыдаған кежеле арғаланар, деді. Анан Иисус айтты, «Чудан небе полбачын черде, чудан небе шықанын көрерзір. Мна поны қырып кежі пілгей, андыг небе полғанда иудей деп чердің кежлері тағыларға тәссінір», деді. Әмнің үстінде болған кежі әмге небе аларға теп кірбен тәссін, деді. Қыразында болған кежі әмінге кебін аларға теп нанман тәссін, деді. Қорсақты үтежі кежіге пала әміс чыған әпчі кежіге ұлу шейдік түшер, деді.
ол шедік керектері қышқыда лап болбазын тіп башқой зыр теді. Ол темде түшкен ачыл құдайдың нолы чаяған туштан ала болбан сонда да болбас теді. Ол ачыл темні ұлуқан қыстатпаза по чер үстінде кемда тіріу қалбаз еді. Ұлуқан позы талаған кежлердің ла үчін ол темні қысқадар теді. Ол темде слерге кем айтса көр Христос мында әбезе оланда тепларға пүтпілер деді. Ол темде шынебес Христостыр, шынебес пророктыр көп та былып шығар. Лар таңма көргізіп қайғау небе едіп ұлу қан талыған кежлерді ла алақтырған ұшықса алақтырарлар, деді. Слерчі сақ болар. Мен мұна ол тімді қайно боларын слерге түгезін айды бердім, деді. Ол тімді ұлу ачыл түжіп әрт барғанынды күн қарар парар. Ай позының чарғын шығар бас, деді. Ол тімді тегридің чылтыстары түжерлер, тегринің пүдіргені саялар, деді. Ол оқтемде кежлер кежі оғлыны көрерлер. Ол кежі оғлу, ұлу күштіл, ұлу бақтыл позы, пұлыттарда барып келер, деді. Келіп ол кежі оғлу ангеларын ұзар. Ұсқан ангелары по чарықтың парчын черлерге чөріп, аңталап алған кежлерін чылыштырарлар, деді.